warahmatullahi wabarakatuh, sahabat channel Kembang Tube. Di video kali ini saya akan berbagi tips cara mengatasi batuk berdahak. Namun sebelum saya lanjut ke videonya, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan bunyikan loncengnya agar Anda tidak ketinggalan informasi-informasi terbaru setiap harinya. Oke, langsung saja bahan yang akan kita gunakan untuk mengatasi batuk berdahak, yaitu di sini saya menggunakan secukupnya madu. Lalu kemudian ada juga jeruk nipis dan beberapa cengkeh. Oke, langkah pertama yang akan saya lakukan, kita bisa siapkan wadah tertutup. Nah, kemudian kita bisa masukkan 2-5 biji cengkeh. Lalu saya akan menambahkan kurang lebih 150 ml air panas. Nah, setelah itu bisa kita tutup ya. Kita tutup dan kita diamkan sampai air panas berubah menjadi hangat dan kandungan yang terdapat dalam cengkehnya ini keluar. Setelah hangat, bisa kita tambahkan perasan air jeruk nipis. Tambahkan kurang lebih 1-2 sendok makan perasan air jeruk nipisnya. Cengkeh sendiri merupakan ekspektoran yang bisa membantu mengeluarkan dahak pada penderita batuk berdahak karena di dalamnya mengandung komponen eugenol. Sedangkan jeruk nipis merupakan obat batuk herbal karena jeruk nipis bersifat antibakteri dan mukolitik alias peluruh dahak. Setelah itu bisa kita tambahkan kurang lebih 1 sendok makan madu. Kita aduk sampai semua bahan tercampur rata. Setelah itu langsung bisa kita konsumsi selagi hangat. Baiknya minum pada malam hari sebelum kita tidur. Lakukan hal ini kurang lebih 2-3 hari sampai batuk berdahak yang kalian alami semakin membaik. Oke, sekian tips dari saya, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.